Awe, dia 1 di september, cumpliendo cu loke ley ta prescribi, nos a entrega e presupuesto di pais Aruba pa otro aña na Parlamento. Segun ley, dia 1 di september di cada aña mester entrega e presupuesto, y esey ta un reto grandi pa Aruba, pero pa di 2 aña consecutivo nos a logra entrega na tempo. No solamente ta entrega na tempo, sino e ta cumpli cu tur e normanan cu nos a stipula pa nos mes. Nos tin tambe, hunto cu e presupuesto, un conseho hopi positivo di CAFT, tur esaki a keda entrega na Parlamento. Ademas, tin un surplus. Un surplus cu ta permiti nos paga e debe di nos pais. E debe gigantesco di pais Aruba, ta un estorbo pa desaroyo economico y p'esey nos tin cu paga e debe aki tambe. Cu entrega na Parlamento, e documento ta bira publico y tur hende por tuma nota di maneho financiero di pais Aruba, di conseho positivo di CAFT y cu esaki mi kier bisa, nos ta riba e bon caminda pa pone Aruba riba finanzas responsabel y sostenibel un biaha mas. Nos ta den bon direccion, nos no a yega ainda, tin algun cos cu mester drecha na caminda, mas nos ta den bon direccion pa trece trankilidad aki tambe na Aruba. Y den mesun cuadro aki na nos tin tambe negociacion cu Hulanda. Nos ta na mesa cu Hulanda pa negociacion pa refinancia e debe di corona, debe di Covid. Nos a presta 906 miyon florin for di Hulanda y prome 10 di october nos mester a finalisa e negociacion. Paso e placa nos no tin pa paga, kiermen nos lo mester yega na palabracion y ora con nos tambe yega na un areglo nobo di pago cu Hulanda. E conversacion ta bay bon, nos ta na mesa papiando riba alternativanan, Aruba a haci un propuesta, e propuesta ta awor papia riba dje awor aki nan. Y otro siman nos den Parlamento un biaha mas pa duna mas informacion. Mi ta pidi tur hende pa nos keda trankil, cu cabes friu. Nos tin un gobierno aki nan cu ta traha serio, nos tin un minister di Finanzas cu tin un vision y un determinacion y un amor grandi pa e pais aki, y mi kier felicita minister Xiomara Maduro cu e logro grandi awe di entrega e presupuesto. Mi kier gradici minister Xiomara Maduro, pasobra ta minister di Finanzas di un pais no ta facil. Sigur no saliendo for di un pandemia. Pero tin un ekipo tremendo cu ta asisti y mi ta felicita henter ekipo tambe pa e logro importante aki. Nos tin Aruba na pecho, nos ta traha cu amor pa Aruba y esey nos lo sigui demostra tambe.